la ki inn remark sa nom la, ki pa pou mwa. Wi. Me touletan mo servi sa nom la, me mintnan mo pa kone. Donk, ki nom ou servi lor kart didantite la? Dapre ID card, dan labank, delo, CWA, tou an zeneral, se mem. Finn tcheke la, misie Rouga? Wi, wi. Nou a ete bon la, non? Kouma zot, antan kom ofisie e antan kom komiser elektoral, zot kapav fabrik enn nom, fabrik enn ladres, enn fos ladres e enn kes de frozri ki devan le komiser de polis kapav ares nou, kapav ares mo kandida. Se nou pa dakor avek sa, nou. Bizin ena ladisiplinn. E pa zis sa, dan... Se frozri sa. Se li enn frozri, ou kom komiser elektoral. Ou bizin maintain ou bann, kan ou fer ou elekter, sa, kan ou fer li, ou bizin kone ki ou pe fer exakteman pou tou nou bann elekter dan Lil Moris, nou drwa individi. Nou kontribie pou pey ou, tou ofisie, nou pey ou isi, nou. Nou gagn sabotaz dan eleksion zeneral, nou gagn konbien sirkonstans nou gagn sabotaz? Mo pa met mo kandida, ki mo win, ki mo loss, mo drwa individi, kanmem lapolis la, li prezan. Li kone mo pe koz dapre nou drwa individi. Nou kone nou pe lakas pou nou dan eleksion. Nou fer par lasuer de nou fron. Me pa ou, pa ou ki fer lalwa dan listwar Lil Moris. Kom komiser elektoral, mo pa pey ou nanye, mwa. Get ki mo pe dir ou, mwa. Ou ena pou tres tou bann elekter ladan. Ki mo pe dir ou, mwa. Non, pa silvouple, nanye, pa lotorite. Eh, pa pey ou, mwa. Pa tro bor. Pa koz ar mwa. Mwa, lider di parti, mo pe koze. Ou rant ladan ou, ou kone ou enn ofisie trwa bor, ou kone ki linn fer, linn fer frozri. Sa ki mo pe dir ou lalwa, mwa. Pa inpoz lor mwa, fer mwa afraid isi, hein. Mo konn tre bien ki mo pe dir. Pa get mwa gro lizie. Madam Dafete. Sorti, pa sorti, pa per. Dir ou komiser vinn tann mwa deor. Kouma sa sabotaz isi la ou, ou pa ti la, ou pa ti prezan. Mo pe koz drwa individi, mwa. Ou bizin fer ou travay kom komiser. Ou bizin, get bizin a ou. Dan lekol, pe kontribie a konbien milion de roupi pe fer eleksion dan Lil Moris. Eski ou, ou met enn delo vital pou nou pas nou laswaf? Mo pe poz ou kestion. Non, bliye ou dan lekol, nou CM2. Konbien, 1 milion, ena anviron 900 000 elekter dan listwar Lil Moris pe kontribiab dan lakes gouvernman. Delo vital, mo swaf, mo malad, mo gagn gro lafiev. Enn delo vital pa gagne, plis bann non travay dan bann seksion frozri. Eski ou dakor avek sa, ou? Hein? Mo kandida pa resi met kandidatir pou eleksion zeneral, leker fer mal, nou travay konbien zour, nou travay lor terin, nou fer canvassing. Eski mo sa enn konferans de pres? Zot, pa zis sa, pa zis enn non ena. Konbien par santenn de non bann fos non ki ena lor rezis elektoral? Fos non lor rezis elektoral. Misie Daou kone li, mo ti fer obzeksion. Komiser, constituency number 14, constituency number 11, 15, 16, pouse nou kandida dan lekol, pouse, e ale ta. E pa koumsa, sa. Bizin polisi, sa. Nou leker, nou, mwa, mo koz pou mwa, mwa. Mo pe koz pou mo pep an zeneral. Mo pa per lapolis, pa per komiser de polis. E mo pa per premie minis, prezidan osi, mwa, mo pe dir ou li fransman, mwa. Kasie nou fer pou imin, sa. Ou bizin dres ou ladministrasion kom komiser. Swa ou met ou sekreter. Toultan mo telefonn ou, konbien bann ane mo telefonn ou. Misie Bidin, sekreter toultan nou tou repons. Se ou sekreter ki zanti, misie Nao ki zanti, ek misie Rampersad ki zanti. Mo'nn dir ou konbien fwa, ou bizin dres ou ladministrasion. Se fode nou pa fer dezord. Nou pa fer titwaye, mo pa kontan gagn briz de rous avek personn, mwa. Mo kontan sorti rant an bien, sorti an bien. Nou drwa individi. Wi. Me donn nou enn satisfaksion lor nou bann electors number. E nou bann kandida, kan li pe rant dan lekol, apartir de la, li pa gagn koudpie avek ou bann supervisor dan lekol. Sa nou drwa individi ki nou pe reklame sa, dapre Lakour Siprem, dapre lalwa Lakour, le Komiser Elektoral. Si ou mem ou pa bon kom komiser, ou pe donn nou bann fos alegasion, bann fos ladres. Bann fos ladres. Kouma ou pou pans sa, ou?